Kokborok kothoma. Hai bairok, norok nai tongo Kokborok kothoma YouTube channel. Phaidi hingka hingke tongte tongte mohai swrwngjaknai je belai kheno nangmani o kothomano chwng salainai. Samung khlaidi, pholni chinta ta khlaidi. O kothomano rwksawi chwng tini belaino swrwngmung, belaino nangmani salainai. Phaidi hingke kothomani bwkhak. Salsa chumuirok bebakno kuthum laiwi kok chaplai tonglai phuru, o chumuirok tamo hwnwi borok kok chaplaikha hwnkhe, o munsurok wngkha belai kheno chini prakritik nature no nosto khlailai tongkha. Tai chwng omoni bagwi tamo sidanto nawi man, tai munsu charokno chwng bahai khe sikha rwi man hwnwi nai o chumuirok kok chaplainani nangkha. Tai borok kok chaplaite, kok chaplaite, kok salaite, salaite hwnkhe no last phase o hwnkhe borokni rai je borokni sidanto obo hai wngkha je o munsu charokno 10 bosor jora twi watwi wariya khe tonwi sasti rwnani nangnai hwnwi nai borok kok chaplaikha. Tai borok kwrak kheno kok chaplaina laikha je 10 bosor jora twi bongno tai watwi rwliya hwnwi. Tai munsu charok bo haino kaham kheno saimankha je 10 bosor jora twi tei watwi waliya hwnwi nai. O je chumuirok kok chaplaimani munsu charok bo kaham kheno saimankha 10 bosor jora twi tai watwi waliya hwnwi. Tai aphuru kheno munsu charok belai kheno bwkha beljak baikha je chwng 10 bosor jora twi watwi waliya hwnkhe chwng alchuaya tongmani no hamkha, watwi se phailiya haino sai se manwi tongo hwnkha hwnkhe alchuai le tang khlai sinai hwnwi nai bwkha beljak baiwi borok janija nogo haino tongnani nangbaikha. Tai khoroksa hwnkha hwnkhe munsusa bo hwnkha hwnkhe o alchuainano bo mwthakliya. Bo saimanwi tongo, watwi tai 10 bosorni por yasa watwi phailiya hwnwi saimanwi tongtwtwi phano bo alchuaiwi tongnani nangkha. Tai protidinno bo alchuaiwi tongnani nangkha. Tai o munsusano alchuai tongma nugwi nai o chumuirok belaino uanajakna nangkha, tai belaino confuse wngnani nangkha, tai borok tolao khlaiwi hasi chakhe chumuirok birwi phailai tonglai phuru, tai o munsusa alchuai tong phuru munsusano swngnani nangkha, "Norok nwng tamo saimaya da? Nwng kobor da? Chwng je sidanto khlai rwmani 10 bosor jora twi tai watwi waliya hwnwi saimanwi tongtwtwi phano nwng tangwi alchuai tong?" hwnwi nai o munsusano swngkha. Tai o munsusa saka, "Norok prakriti je munsurok nosto khaio hwnwi nai norok ano sao thikno, kintu bebak borokrok kunu dino prakritik nosto khlaiya. Tai masa mangnwi tai kisa misa borokrok prakritik nosto khlaima bai tini tangwi jara borok prakritik nosto khlaiya borok porjontono o 10 bosor watwi wayano borok sasti manani kwlai hwnwi nai o munsusa sanani nangkha. Tai ang saimanwi tongo, 10 bosor jora twi tei watwi waliya hwnwi hapino ang alchuaio. Ang tangwi alchuai hwnkha hwnkhe 10 bosor phaikha hwnkha hwnkhe ang alchuainani poknai si. Norok 10 bosor tongwi le watwi ma wanai. Tamo khe norok 10 bosor tongwi ne watwi waphuru ang jodi alchuaina pogwi thangkha hwnkha hwnkhe aphuru khe le ang bahai khe alchuainai. Tai aboni bagwino ang training hai khe khlai tongo je 10 bosorni porwi watwi phaiphuru phano jate ang alchuainani pokya wngna twi hwnwi nai ang protidin alchuaio hwnwi nai o chumuirokno sanani nangkha. Tai aphuru khe o chumuirok belaino confuse wnglaikha, belaino uanajakna nanglaikha. Borok bo haino tamgwi hwnmale borok bo 10 bosor jodi watwi waya tongkha hwnkhe borok bo da watwi wanani poknani, watwi wanani rwngya wngnani hwnwi nai o chumuirok bo belaino confuse wngkha. Tai borok bo haino aphuru khe nai naigrana chwng bo da pogwi da tongkha jani, watwi wanarok rwngya wngwi da tongkha jani hwnwi nai borok wawi rwui ma rwkha. Tai aphuru khe o kirisi je sob somoino samung khlai tongnai, bini je kheto o belai kheno mai twi belai kheno hamwi phainani nangkha mwkhwtwng thaitwng rok. Tai jara borok watwi phaiya hwnwi nai haino nogo chok chok achuk tongnai rok yak berabwi borokni hinkhe al chuaijakliya, tai phosol mai borjakliyani bagwi borokni hinkhe watwi waphano borokni phosol kwrwi wngnani nangkha. Tai borok uansukna nangkha 10 bosor yasa tai watwi phaiya hinwi saiba tabuk tangkhe watwi phaima kwlaikha hinwi uanajagwi borok yak berabwi tongnani nangkha. Phaidi hinkhe takhuk tei bukhuk song, chwng o kothomano khwnaui tamo swrwngjaknai man hwnkha hinkhe chwng samung khwlaidi, pholni chinta ta khaidi. Pholni chinta khaina hwnkha hinkhe mwtairokno yakarwi rwdi. Samung khwlaikha hinkhe phol jeske phano manaino manai hinwi sajago takhuk tei bukhuk song. Tai samung khwlaithani pholni chinta ta khaidi, pholni chinta hinkhe mwtairokno yakarwi rwdi hinwi sajago takhuk tei bukhuk song. Takhuk tei bukhuk song, norok ani o kothomano khwnaui belaino khwnatokjak khwna tei nangjak khwna hinwi ang kha khaio. Tai norok like, comment, share tei subscribe bell icon khaina ta pokdi tinini bagwi. Aswk jora nong sitwng tai nongni bagwi teibo kaham kaham kothoma tubui tongo. Tai norok like, comment, share tei subscribe bell icon khainani ta pokdi. Tinini bagwi aswk nong sitwng, jotono hambai, khulumbaikha.